Ya vi ia la le ali ia le ali me le wa faia fa manui na pele swa fa manu malo o Yesu. Ia ia la tala fa so o le kale si au te mana tu ai le me silio na o fa fta ia le tu e si o te mama si o tina. Na luatu ele fa evangelia ma faila na fale ie fa pe ma faila na la unga I vai lopa loli. Le ngo le fa fe awo makisua fati alofa. Ia na faila ia la na launga. Ia a olo fa pe nao na fa toto liesi o so matua lea MC ta au nei o la vai I le mai. Ia a wo fiu e fe ave I solo e le moa se malo longa. A e wo fa longo to ina te le lope na saulo matua ta uiai. Te fa longo fe au la le launga mai o mela ye mo li la fe mai e mafai Yesu fa malo lo mai. Ea, me ta tele o ia velta tamai o e wha malo lo Yesu. Ia naolo la, ia ave, ia leuso matua, ia lavai, wha malo loa I loa e leli. O le vai taimile na, o lo fai pese si au tama la mosa. E mantua foi na taimi o le mimita I o a inga pe a fai pese si e loa ta le piano. O le mimita la I o le ainga o si o tama I lo tama ona e fai pese ta nota ta piano. A le taimi la Natalia ai el to ina Yesu ia mahalu loa ia Yesu. O le taimi la na o mai ei pupua ngama fai ngata I tono o mata wa inga. O se isi la tala e o mai pea wa tuli nei e le ainga ma fa le anga me tau tino. A pa e loa si au tina I le ato fu e umu ia tu wai le sita mai titi ia o pe o to tolu mato te mina tu wai lola vai le si ato ia tu ule li ile pu ata mai o John le si ato ia a fisi au fa pea ia malu lo yu tel tonga vao o le mea la na te fa fita ia ile tua isi au tina o no loto tele o le na filinga e o mai teimi nei o te mna ta watu o le filinga sili le na le au te manatua. Ona ua whapena, ona talia e la ua Yesu matutu mawai. Tau sanga iuda tolu na watu ai New Zealand, lai mate I New Zealand. Na watu lola ia, te ia tala no mai o lokta mai tala lea. Pai mai lan tala. Te lo taimi na mataita tau whaol tanga. Ia sa whapena na pupua ngā tia ta tau ona o Yesu. Sa e nofo ai vai o lo tina ma fa inu le ipiti na wa uma lotu I le sipo. Ai wa te ia le tongi mai o el tangata. Tongi mai la le pongi sa wale maa tau I le ipu lea. O le ipu na lave I nai oe. A maua el tae au le ipu apa na wa matua masofa lava ia le ipu. Ana le ipu le na e fa penei wa le aise oe. Na utangi anas o mau whaafta I le atua. Ona o fufuanga le atua ele na whai se isi o na whaamutalia. E mawalunga le ao le li, ma leanga le lei o le atua. Ia o na langona leo le wala awa le atua matoi fo I mai, whaawa wina mea o lo whapena na amatalia e la ua. Le ai masao miti o tito e sau. O le fo ia vanona o walu ai manofo ai o e na amatailona lau watu ia si matou a inga. Ia watuna I o uso, ia o isiana watu ta fao, ia ma toi fo I mai no foi teine sa musu, ia o isi ia na watu ia ma faya ia a inga I o, ia ma le li foi le po ata mai na latu ele visa ta fao, e latu fai el to lua I o, ia te vi ia ala le atu elona lofa malona anga le lei. O te whaafitai fo I le atua o na whaol tanga o whapenana tuto ina I samusu nei e le I whaingo fie fo I le matalia ai o te whaafitai le atua ina ua mai ma whaawau atu ia o whapena o na a fia atua isi nu o le tawhanei o atua o te taltonu fo I e le muta I nei o lo a mata whaangau I oi atu pea e le li ina ia whapena o na pa I atu I Samoa atua au le mena o fufuanga mawalunga le atua ma le titele le atua o lo taatia nei I o langa o I tātou. Ia whafo I pea I le atua le vi inga ma le whamanu ma le whanene tanga
o te whamalosi foi malu I tau atu ia te oil ni aso ia awa nei ngata ia te oila wa ai ia e iloa lea te tāpena ina lesi tupulanga e pasi ati ai le fua o le tausinionga a umatu lo teimi ia ai tāma mo e la tau le alo le li. Me nana fia ile tua ma filfilia apere amo. Te le iloa se si mea o le a inga o apele amo e ifo tupua, e fai tupua, e fa penano mai tangata fa atau atu ma ave ifo ai. E le, ave mai wai loa ele tua o apele amo. Na te tau sialo na ainga, na te awa o ina lana whanau, ina ia saba vali la tau I le ala o le atua pe ama vai atu o ia, mai lo le atua wa o maua apele amo, o le a ufaya o ia manu tele, manu umalosi. Le no o le atua le neitai au, atun fo nei te alala mai, ia anae ta pena le atua me te tele, e whao ngā I lo tangata, aua nei e wha muta lia o e le si manga, o miti alo tamasa ia I o le te le ia. Ngata fo e va ai mamawa vai atua a nga I mai tau o le onge, e alu faise mea ina ia te atua I le onge o a nga I mai. Na u failanga tonga fai te le asa I o lantala le e tau taltala e mai, o la uati na e whaatau ai lau pasi. Wa alu to ina e rei va ai se pasi, ia e whaftai le atua ia au atu e mātou, ia le miti na miti elto ina ia ona ole le lei o le ri o fia wal nei tai au va te si mai sia uso o Wilson tu ia po le fo fa so fa ia tu pai o le vana mato wola ai savai o le masania le wali ia a sa amato saka wa vela e fatto to ia I fa stalo fu ia I tono le ulo na vela ia o ai to o mai ai ai ta te sawaila I mele ai ele wali matutua ia ai ngofa makuri kai ka ke alu yo ai fa ftai ala ile tua le va vai tu se uso malon faltua ia masian fa na fa nga fo ile ia vi ia le ri ia fa manu ina pele so fa manu malo ta to wali yo so fa ftai tu lava ia ona le ri ia ngata ile ia na tamati na matua ta to nu nei ia male kale sia fo I pele tua le vi inga ia o mele lei wa ia whaia mo I tato. A tau ono Yesu. Amen.